Glè mhath. Ciamar a tha thu fhèin? Ò, math, math, agus, Latha brèagha an-diugh ann. Bha, beagan fuar. Beagan fuar, bha. Ach bha e brèagha. Bha, bha. Cha robh sneachda sam bith ann an-diugh. Cha robh, cha robh. Ach ciamar a bhios an geamhradh, chan eil fhios agam. Tha an geamhradh mar a bha an geamhradh sa chaidh. That's a very change, a bheil fhios agad. Agus an inns sibh dhomh, dè an t-ainm a th' oirbh? An t-ainm a th' orm, Alasdair Gillies. Is cò às a tha sibh? South West Margaree, 's ann a tha mise, 's ann a chaidh mo thogail. Agus 's ann air baile a bha sibh? 'S ann air baile a bha sinn, bha baile againn shìos siud. Nuair a bha sinn air a' bhaile bha a h-uile duine ag obair. Ach cha bhi air baile idir a-nis ann ach coille. An baile sin an-diugh, tha iad a' fàs fo choille. Ach nuair a bha sibh òg, dè na rudan a bh' ann, ciamar a bhiodh an obair an uair sin agus dè bhiodh iad a' dèanamh? Nuair a bha sinn air a' bhaile, bha sinn, bha caoraich againn, bha crodh againn, bha eich againn, bha sinn a' togail buntàta, bha sinn a' togail, bha feur againn, làn sàbhal de dh'fheur, coirce is arbhar, bha gàrradh againn, mar na fèidh, bha pàirt an uair ud. Bha mise gàrradh brèagha, ò, gàrradh eireachdail, bha suas mar an àirde. Thàinig crodh gu na fèidh, fèidh sgitheadh dùla. Ach rinn sibh fhèin, an do rinn sibh fhèin obair a' bhaile? Rinn, rinn. Bha sinn fhìn ga dhèanamh. Bha sinn, nuair a bha sinn uile aig an taigh, bha ceithir piutharichean agam, trì bràithrean. Bha sinn uile aig an taigh, aye, bha sinn uile ag obair air a' bhaile. Bha a h-uile duine ag obair an uair ud. Agus an do rinn sibh obair riamh còmhla ris na h-eich? Ò, rinn, taobh leis na h-eich, bha sinn ag obair. Taobh leis na h-eich, bha sinn a' treabhadh 's a' cliathadh 's a' dol a-steach air connadh sa gheamhradh. Robh sleighean agaibh? Sleighean, bha, sleighean. Dè seòrsa rud a bha sin? Bobsleighs. Tarraing a-steach air connadh às a' bheinn. Dol a-steach air connadh fad a' gheamhraidh 's a' dèanamh gu dà bhliadhna. Robh sleigh ràdhaidh agaibh? Bha, bha, sleigh chonnaidh, taigh de bobs, mowing machine, sgrìoban. Speal. Speal, speal sin, speal bheag. Tha fhios agad air, faca thu riamh speal bheag? Chunnaic. Bha sin ann cuideachd. Corran. Cha robh corran idir ann, cha robh. Bha sin shìos, nuair a bha an Depression ann. An e cuimhne agad air an, bha e tough an uair sin. Bha sin nuair a bha iad a' constructadh Margaree Road piece, ag obair sin 10 hours, 40 cents an hour. Chaidh sinn ag obair suas dhan choille, suas Sheet Harbour, fhuair sinn dollar and a quarter a day sin. Chaidh sinn sin air River Drive mhòr uabhasach, bha 10 million feet de lumber aca san abhainn. Bha e air 40 miles a-steach gu muileann Sheet Harbour. Fhuair sinn 3 dollars a day sin, bha sinn a' smaoineachadh gun robh sinn beairteach. Bha e garbh. Agus, ach nuair a bha sibh aig an taigh, ged a bha na times cruaidh. Ged a bha e tough, bha a h-uile sìon againn ga thogail air a' bhaile. A h-uile sìon a bha agad a sìon. Dè na rudan a bhiodh iad ag ithe? Bha feòil againn, buntàta, vegetables, iasg. An abhainn Mhargaree, bha i làn iasg. Seòrsa sam bith de dh'iasg a bha bhuat. Dè na seòrsachan a bh' ann? Bha cus-bròis, bradain, easgannan, bric. Ciamar a dhèanadh iad, dè dhèanadh iad, ris an gas bròg, dè seòrsa? Shailleadh iad e, chuireadh iad poidhle salann ris. Bha e math cuideachd corraidh buntàta. Ciamar a gheibheadh iad e? Sheatadh iad suas, bhiodh iad, bha iad cho pailt an uair, gibnid agad, sgubadh tu a-staigh an àite sam bith. Ach tha iad gu bhith gann a-nis. Tha iad gu bhith gann. Agus dè seòrsa rudan a bhiodh na boireannaich a' dèanamh? Dè seòrsa còcaireachd? Aran coirce agus... Och, dhèanadh aran coirce is briosgaidean is lofaichean is boireannaichean an uair ud, dhèanadh iad rud sam bith. Seòrsa sam bith de dh'aran, seòrsa sam bith de chèic, no de rud sam bith. Robh iad a' dèanamh isbean? Bha, isbean, dhèanadh iad, bha iad ag iarraidh isbean, tha mòr sa h-uile taigh. Bha. Ciamar a dhèanadh iad sin? Ciamar a dhèanadh iad isbean? A bheil cuimhne agaibh air sin? Tha, chuireadh iad, bhiodh grinder aca, chuireadh iad an fheòil tron grinder, is that by hand. Chuireadh iad sin, gheibheadh iad geir, chuireadh iad measg sin, chuireadh iad uinnean ann, chuireadh iad salann ann, piobar. Ach bha sin a bha iad a' cur ann. Geir, feòil air a pronnadh, uinnean, salann, geir, cha robh mòran de stuth a bh' idir ann. So robh maragan aca? Bha maragan, nuair a bha iad beathach, toiseach a' gheamhraidh bha iad a' dèanamh supply de mharagan. Cò bhiodh a' marbhadh nam beathaichean? Cò dhèanadh sin? Uill, mharbhadh duine sam bith, cha robh gu dè, uill, bhiodh iad a' dol còmhla, cha mhòr fad na h-ùine. Bhiodh iad a' marbhadh muc. Nuair a bhiodh iad a' marbhadh muc, latha mòr a bhiodh sin, bhiodh iad a' dol uile còmhla, cha mhòr. Uill, triùir no ceathrar. Robh duine sam bith math air an obair sin? Cha robh, dhèanadh a h-uile duine, duine sam bith e. Duine sam bith dhèanadh e. Bhiodh astar beagan eòlach a dhèanadh, mharbhadh tu beathach sam bith. Robh caoraich aca? Bha caoraich aig a h-uile duine. Caoraich aig a h-uile duine a bha shìos siud. Crodh-bainne, bhiodh iad a' bleoghann crodh. So robh, ciamar a bha fios aca dè na caoraich a bh' aca fhèin? Robh iad a' cur a' comharrachadh aca orra, na cluasan aca. Dè na comharraidhean a bh' aca? Uill, diofar comharra aig a h-uile duine. Pàirt a bhiodh beum beag às a' chluais no am bàrr air a ghearradh dhith no rudeigin mar sin. Uair pàirt a bhiodh iad a' cur tag ann. Dè an comharra a bh' aca fhèin? Bàrr na cluaise air a, tip beagan air a ghearradh dheth. Am b' àbhaist dhaibh dath a chur air na caoraich? Cha bhiodh iad a' cur dath idir orra. Cha bhiodh. 'S dè mu dheidhinn rùsgadh nan caorach? Na boireannaich, 's e bha mòr a bhiodh a' rùsgadh nan caorach. Siosarach. Cuin a bhiodh iad a' dèanamh sin? June. 'S ann an June bu trice a bha iad ga dhèanamh. Bhiodh beagan na bu tràithe na sin. Dè dhèanadh iad an uair sin leis a' chlòimh? Chlòimh, bha iad ga glanadh 's ga fixeadh suas, bha carding mill shìos aig North East mun cuairt. Bhiodh iad a' dol sìos sin leis a' chlòimh. Bhiodh iad sin ga snìomh, dèanamh rollagan, 's dhèanadh iad fhèin na rollagan, cuibhlean-snìomh, dhèanadh iad snàth, bhiodh iad sin a' fighe, dèanamh socsaichean, miotagan. Agus am faca sibh luadh riamh? Chunnaic, bha sin ann. Bha poidhle dhe sin ann. Càit am faca sibh sin? Och, bha mun cuairt South West, a h-uile h-àite, a h-uile taigh a bh' ann. Agus dè seòrsa rud a bh' ann? blankets air an dèanamh, tha fhios agad, air clòimh, blankets clòimh, is bhiodh iad fada, fada, fada gan ceangal ri chèile, is dèanamh bòrd mòr fada. Fada mun cuairt air sin. Gabhail òran. Sin far an robh na h-òrain, oh God. Agus cò mheud duine a bhiodh ann? Och, bhiodh 40 no 50 ann. Agus cò bha math air na h-òrain an uair ud? Bha uabhas de dhaoine shìos a bha math air òrain. Bha uabhas dhiubh ann. Tha mòran nach eil iad uile marbh. Tha iad uile marbh. Ach cò an fheadhainn a b' fheàrr? Gillean Handy Hamish, bha dithis dhe na gillean sin, 's tè dha na nigheanan, bha iad gàbhaidh air òrain. Bha aon eile bho bha gàbhaidh, Aonghas Àrainn an t-ainm air, Aonghas Àrainn Ghillies. Bha sin math, bha gàbhaidh. Dè na h-òrain a bh' aca? Ò, tha poidhle dhiubh agamsa air teip, dh'fheumadh tu an cluinntinn airson. Ach dè na h-òrain a bha ainmeil aig an àm ud? A bha gu math pailt no cumanta aig an àm ud? Aig an Luadh. Òran Luadh. Bhiodh iad a' gabhail òran sam bith son Luadh fo dheireadh. Fhreagradh òran sam bith dhan Luadh. Robh na luadhan ann nuair a bha sibh a' fàs suas? Bha. Bha iad ann fhathast? Bha. Bha. Chan eil iad ann a-nis. Chan eil. Chan eil. Sìon iad. Ach an robh cuimhne agaibh air òran sam bith dhen t-seòrsa sin a bha gu math cumanta? Cnoic is Cluinn bu mhotha linn, Cnoic is Cluinn na Bràigh. Òran slick a bha sin. Agus an robh duine sam bith a' dèanamh suas òrain aig an àm sin? Dhèanadh iad òrain suas, bhiodh iad ag obair air sin. Cò bha math air sin? Am feadhainn a-mach san Èipheit a bha gàbhaidh math air sin. Chan eil cuimhne, tha iad aig feadhainn fhathast. Tha aon sagart ann aig a bheil poidhle dhiubh. Cò tha sin? MacDonald, Father MacDonald, tha mo chara ann an Sydney. Tha poidhle dhe na h-òrain sin aige. Cò Dòmhnallach a tha sin? Mac an aon duine siud a-nis, dè, cò athair na. Ach chuala mi e a' gabhail pàirt de na h-òrain. So cò an fheadhainn a bha a' dèanamh nan òran sin? Pàirt de na MacPhàrlains, a-mach suas Bràigh na h-Aibhne agus siud. Sin math orra. Feadhainn san Èipheit shuas cuideachd. Chuala tu bruidhinn air an Èipheit? Ach chaidh poidhle òrain a dhèanamh sin. 'S dè na h-òrain a bha sin, a bheil cuimhne agaibh dè na h-ainmean a bha air na h-òrain? Ò, chan eil, chan eil. Chan eil. Ach tha iad uile marbh, tha a h-uile duine sin marbh. B' aithne dhomh boireannach às an àite sin, well, à South West, Mrs MacDougall, Elizabeth MacDougall. Bha i pòsta aig Francis MacDougall. An aithne dhuibh e? Elizabeth. 'S e, nighean Ruairidh an t-Saoir. Ò. Gilleasach a bha sin an toiseach. 'S e. Ach bha sibh ag innse dhomh gun robh feadhainn anns an Èipheit a bha a' dèanamh òrain, robh feadhainn eile a' dèanamh òrain? San Èipheit, suas san Èipheit, bha mòran a' dèanamh, well, Calum Eòghainn, rinn e fhèin òrain brèagha, tha fhios agad. Sin am fear, 's e Calum Eòghainn a rinn Cnoc is Glinn. Cnoc is Glinn a' Bhràigh. Am biodh iad a' dèanamh, an cuala sibh riamh am facal aoir? Aoir. Feadhainn, bhiodh iad a' dèanamh òrain an aghaidh a chèile. No seòrsa de mhillteanach, ma bha duine ann nach d' fhuair cuireadh gu banais no rudeigin coltach ri sin, dhèanadh iad òran a' càineadh feadhainn eile. Feumaidh gun robh òrain den t-seòrsa sin ann. Bha, bha sin ag obair cuideachd, bha. Agus rud eile a bh' ann, ann an àiteachan aig an àm ud, bha feadhainn a' dèanamh poit-ghuth. Bha. An cuala sibh guth riamh mu dheidhinn sin? Robh poit-ghuth no dè an t-ainm a bh' agaibh fhèin air sin? Moonshine. 'S e, 's e. Och, bha sin. Bha poidhle dhe sin ann. Bha e a' dèanamh stuth math cuideachd. Dè an t-ainm Gàidhlig a bh' agaibh air sin? An cuala sibh riamh am facal brius? Brius, 's e, bha sin, an t-ainm sin air cuideachd, brius. Am faca sibh sin riamh ga dhèanamh? Chunnaic, chunnaic. Chunnaic. Ciamar a bha iad a' dèanamh sin? Bha am beer a dhèanamh an toiseach, tha fhios agad. Punchean mòr, 40 gallons no 90 gallon puncheans. Tha mi cinnteach gun robh iad siud an-dràsta, punchean. Bha iad ga h-eadadh sin suas, dèanamh, bha iad an toiseach a' dèanamh bottom math ann, yeast cakes. Gnothaichean ga chur ann, yeast cakes, buntàta, barley. Bha iad ga h-eadadh sin, bha iad ga h-eadadh gu molasses ann, punchean 40 gallons, chuireadh iad 8 gallons de mholasses ann. Thoisich sin an uair sin ag obrachadh 's bha e bioran agus shettladh e sin suas, nuair a shettladh e sìos, bha iad faighinn am pot, ga chur dhan phot, dèanamh moonshine. Brius. An do rinn sibh fhèin sin riamh? Rinn, rinn. Is ciamar a bha e? Ciamar a bha fhios agad gun do rinn mise? Cha robh fhios agam gun do rinn, ach rinn. Rinn mi e, rinn. Is ciamar a bha e? Ò, bha e math. Chan eil sìon aca an-diugh cho math ris. Chan eil sìon sa liquor store cho math ris. Chan eil. No. An duine aice seo, robh thu a' bruidhinn rithe siud? Uill, an duine aice sin, rinn i feasgar stuth cho math 's a chaidh a dhèanamh riamh. Cha deach riamh a leithid a dhèanamh. Peter Gillies. Cò às a bha esan? Bangree, South West. A' fuireach suas san abhainn. Agus cuin a bhiodh iad a' dèanamh sin? Dhèanadh iad uair sam bith e. Bhiodh iad ga dhèanamh a-staigh, bhiodh iad ga dhèanamh san taigh. Bhiodh iad ga dhèanamh sa choille sa gheamhradh. Bha e basaiche anns an t-samhradh. Och, bha siud ga dhèanamh all over Cape Breton Island. Bha Marbas, Port Hood, Glendale, River Denys, all over. An deach òran riamh a dhèanamh mu dheidhinn sin? Chaidh, Mise ghabh an t-uaineach aig Cuach Mhic Fhlannrain. Mise ghabh an t-uaineach aig Cuach Mhic Fhlannrain. 'S iomadh duine a chuala 's gun d' fhuair iad aig mo cheann i. Liubh priobh suaillich gun d' fhuair mi deoch is drama dheth, chan fhaca mi cho suaillich ri Cuach Mhic Fhlannrain. Oidhche dhomh meadhan-oidhche 's mi a' coiseachd feadh na mònach, chunnaic mi duine subhach air 's e a' teannachadh a ròpan. Theann mi a-null gu farmach a' faighinn pàirt de chrànan, bha cudrom air a' chù 's e ciùin Mhic an Tòisich. Dh'fhàg dhuine 's ann a shuidh sinn is thòisich sinn a' seanchas. Thèid mi fhìn mo ghealladh dhut, 's mo charachd dhut ma phòghaim thu. Buailidh sinn a' chois linn gu fuist a chur dhan t-seann fhear is gheibh thu ann is leigidh e 's a-nis thu às an anmoch. So, ghnog mi tòn a' bhuideil 's chuir mi curraidh anns an t-aran. Innsidh mi mo chuideachd agus cluinnidh mi mo chàirdean. 'S e mac na pòite daoibh mi nam shuidhe bun an t-seòmhain, 's e an Tighearna buidhe b' athair dhomh, 's e an t-Àrnach mo sheanmhair. 'S mise ghabh an teagasg a bu bheag na ghabh mi dhìon, ann dhamh na Pheadarsaich, saoilidh gun robh triùir ann. Saoilse fhèin nach beag luach am priobh a thug mo shùil dhomh, cò shaoileam, cò chunnaic mi, cò chuala ach Mac Cruichinn. Bheil sin math? Tha sin math. Ciamar a dh'ionnsaich sibh an t-òran sin? Chuala mi feadhainn ga ghabhail 's dh'ionnsaich mi. Feumaidh gur e seann òran a tha sin. Ò, tha e cho sean sin. Tha e às an t-seann dùthaich a dhèanamh cuideachd. Poidhle de na h-òrain a tha dèanamh san t-seann dùthaich. Agus bha sibh a' dèanamh beagan de bhrù, sibh fhèin. Bha, bha. Càit am biodh sibh ga dhèanamh? Sa choillidh, a-mach sa bheinn. Càit? Och, dh'fheumadh tu a dhol fada air falbh, bheireadh iad ort, bheireadh na cops ort. Ach dè dh'abradh iad ris an àite sin? Dè dh'abradh iad ris an, dè bheinn, càit a... Och, Crownland. An deach breith oirbh riamh? Cha deachaidh. Ò, cha do rinn mise mòran, bha mi còmhla ri feadhainn eile. Bha ga dhèanamh taca, rinn mi fhìn sin beagan. An robh e doirbh a dhèanamh? Robh. Robh e duilich a dhèanamh? Ò, cha robh, ach bha fhios agad dè an dòigh, cha robh. Ghabh poidhle ùine air an sin, an gnothach tighinn cho fast cho slow, tha fhios agad. Dè an ùine a tha e a' gabhail? Bho thoiseach gu deireadh. Ghabh mi uair airson gabhail a dhèanamh. Agus am b' urrainn dhut òl aig an àm ud? Am biodh e deiseil? Cha bhiodh, cha bhiodh. Chuir thu an seo, am bigeas, bhiodh e fhàgail ann mar b' fhaide gun fhàgadh tu e, 's ann a b' fheàrr a bha e. Robh e clear, no? Ò, clear, bha, ma bha e air a dhèanamh ceart. Ma bha e air a dhèanamh ceart, bha e clear a-rithist. Robh e làidir? Bha, làidir, bha. Bha e gu dèanamh cho làidir 's a b' fheudar. Uill, a' chiad rud a chì thu roimhe, bha e mar pure alcohol. Robh naidheachdan aca mu dheidhinn sin, mu dheidhinn dèanamh stuth, no mu dheidhinn, feumaidh gun deach breith air cuideigin? Och, cha b' urrainn do poidhle. Tha e prìosan, tha. Robh naidheachdan sam bith aca mu dheidhinn sin? No mu dheidhinn fois-ghutha, no mu dheidhinn, an cuala sibh riamh am facal gèidsearan? Ò. Na gèidsearan. Sin am police. An fheadhainn a bhiodh às dèidh an fheadhainn a bha a' dèanamh stuth. Cha chuala mi riamh am facal sin. The gaugers. Na gèidsearan. Sin a tha iad ag ràdh riutha ann an Antigonish. Yeah. Na gèidsearan. 'S e. Well, I think we'll take a, ciamar a bha an Nollaig an uair ud? Mar a bha an Nollaig an uair ud, cha robh mòran ann ach dol dhan eaglais. Rinn mi bu mhotha aca. Dol dhan eaglais oidhche Nollaig, aig meadhan-oidhche. Tighinn dhachaigh an uair sin. Bhiodh dìleag aca a dh'òladh iad. Cha bhi mòran ach. Robh an uair ud, robh craobh aca? Bhiodh craobh ach bhiodh poidhle dhiubh, feadhainn eile nach biodh. No robh rud sam bith eile air a chur suas anns na taighean, robh de cur suas beagan de sholais no coinneal? Cha bhi, cha bhi mòran den uaireadan, cha bhi. No, an cuala sibh riamh seann naidheachdan mu dheidhinn Nollaig, bha an t-seann fheadhainn a' creidsinn gun robh na beathaichean aig an àm ud, bha iad a' toirt beagan biadh a bharrachd. Bha, bha. An cuala sibh sin? Chuala. Bha mi fhìn sin, dh'iarr mo mhàthair orm sin a dhèanamh. Bha Nollaig, beag barrachd de bhiadh air sgàth. Agus bha an t-seann fheadhainn a' creidsinn gum biodh na beathaichean a' bruidhinn cuideachd. Bha. Air an oidhche. Bha. Dè mu dheidhinn oidhche na Bliadhn' Ùire? Dè bha dol aig an àm sin? Oidhche na Bliadhn' Ùire, cha robh ach caman gum biodh an Nollaig. Bhiodh, uill, bhiodh iad a' cruinneachadh còmhla. Crowd a dh'fheadhainn sna taighean, bhiodh iad a' dol còmhla. Bha, ann an àiteachan bha dubhan aca. Bha, bha. Uill, an cuala sibh sin a-riamh? A bheil sin agaibh? Chan eil, dh'aithnich mi iad a' bruidhinn air sin ach chan fhaca mi picture. Oidhche Chulainn Chaluim Chruaidh, thàinig mi an seo le mo dhubhan. Agus dh'fheumadh an duine a bha a-staigh, chanadh e, "Abair do dhubhan." Agus an uair sin leigeadh e a-staigh iad. Leigeadh. Ach bha sin o chionn fhada. Bha, bha. Agus bha maidean aca cuideachd, bha, bha bhiodh bualadh an taighe. Bhiodh. Bhiodh iad mun cuairt an tuile. Ga bhualadh siud is seo mun cuairt. Cha robh sin ann nuair a bha Cha robh, cha robh. Dè an latha bu mhotha anns a' bhliadhna? An e Nollaig no Oidhche Shamhna? Dè, an robh iad a' dèanamh rudan Oidhche Shamhna? Oidhche Shamhna, bha, bu mhotha a bh' ann, bhiodh iad a' dèanamh chleasan, bhiodh iad a' bristeadh gheiteachan, bhiodh iad a' bristeadh fence, bhiodh iad a' cur fàrach suas leis an taois, dol suas sin. Feuchainn ri faighinn a-staigh dhan uinneag shuas. Daoine a bha sin ag obair air an toll Middle River, anns a' ghearradh loidhne, bha cruaidh, loidhne mhòr de chruaidh. Bha sinn a' fuireach ann an seann taigh. Bha fear ag innse dhuinn, fear a bha a' fuireach san taigh san robh sinn. Bha dà nighean aige is chaochail a' bhean aige, ach bha dà nighean a' fuireach còmhla ris, still bha iad còmhla ris. Ach cha leigeadh e leotha a-mach, cha leigeadh e leotha a dhol dannsa, cha leigeadh e leotha àite sam bith. Ach fhuair iad sin suas i dà bhàta na h-aon. Ach cha leigeadh seann fhear a-staigh iad. Dh'fhaodadh iad sin air plan a dhèanamh, choinnich iad air na gillean an àite, dh'fhaodadh iad air plan a dhèanamh gun tigeadh iad gu bonn na h-uinneig, na bhog, chuireadh iad a-nuas ròp. Tharraingeadh iad suas iad air ròp is na h-uinneig, bha an uinneig fosgailte. Ach tha seans gun tuig seann fhear gun robh seo a' dol gu bhur. Ach dar a dh'fhairich e a-mach, chaidh e a-mach, sheas e fon uinneig. Chaidh an ròp a leigeil a-nuas. Rug e air an ròp, tharraing e suas e. Dar a ràinig e às an uinneig, bha e an aire gur e seann fhear a bh' ann, leig e às e. Thuit e a-nuas, bha e marbh air an talamh. An tuig thu sin? Tha, ò, chan eil esan a' tuigsinn facal. Ach, chan eil, tha esan a' dèanamh math, math air a' Ghàidhlig. Ach bha, Dè bhiodh aca Oidhche Shamhna, nach biodh iad ag ithe, an robh Fuarag, bhiodh fuarag, o, bobhla mòr uabhasach. Chuireadh iad fàinne, chan eil fhios agam cò gheibheadh am fàinne. Bhiodh iad uile mun cuairt air a' bhobhla, mar sin, Spàinneach, ag obair ri sin. A h-uile duine a' feuchainn ris an fhàinne fhaighinn. Carson? Duine a gheibheadh am fàinne an toiseach, sin am fear bu mhotha a bha dol a phòsadh. Dè seòrsa rud a th' anns an fhuarag? Dè seòrsa rud a th' ann? An inns sibh dhomh? An rud a tha air a dhèanamh. Uachdar is min-choirce. That's all. Agus Tha, tuigidh sibh dè tha sin, uachdar is min-choirce. Aha. Agus cò dhèanadh e? Dhèanadh duine sam bith e. Anybody can do it. Duine sam bith nì e. Agus am biodh sin aca Oidhche Shamhna, am biodh sin aca uair sam bith eile? O, bhiodh, bhiodh, ach bhiodh uair sam bith. Ach Oidhche Shamhna bha soitheach mòr ri dhèanamh. Bha e math cuideachd. Agus an cuala sibh riamh, ann an àiteachan bhiodh iad a' dèanamh rudan eile, bhiodh bonnach salainn aca. Bhiodh. Cuala sibh mu dheidhinn sin riamh? Ach, cha bhiodh an cuala. Bhiodh na cailleachan a' creidsinn nan itheadh iad bonnach salainn. Cha mhòr nach robh ann ach salann. Gum biodh bruadar aca, gun tigeadh cuideigin orra agus deoch an uisge aca. Chuala mi sin. 'S e seòrsa, well, giseagan. Giseagan, 's e, 's e. Agus bha poidhle a' creidsinn ann am buidseach cuideachd. Och, bha, bha. An cuala sibh sìon mu dheidhinn sin, dè? Och, bhiodh iad a' dèanamh suas, bhiodh uabhas de dhaoine a' dèanamh suas rudan nach robh ceart idir. Rudan a bhiodh iad a' faicinn, bhiodh iad a' faicinn feadhainn, bhiodh iad a' coinneachadh feadhainn san oidhche a-muigh. Cha robh leithid de rud idir ann. Cha robh. So, taibhsearachd ann. Taibhsearachd, feadhainn a' smaoineachadh gun robh taibhsearachd aca. Agus na giseagan, a bheil cuimhne agaibh dè na giseagan a bh' ann aig feadhainn? Bhiodh iad ag innse gu bheil, gun do chunnaic iad am fear a bha marbh. Duine a bha marbh, gun tàinig e, 's toil leis bruidhinn ri duine, cuideigin. Rudeigin a bh' aige ri chur air dòigh. Dh'fhaodte gun robh pàirt dheth ceart, chan eil fhios. Chan fhaca mise gin aca co-dhiù. No mise. Ach an robh iad a' bruidhinn air na bòcain? Bòcain, bha, bòcain. Bhiodh iad cruinn a-staigh, thòisich fear air innse naidheachd, agus bha uabhas dhiubh aige. Pàirt dhen fheadhainn a bha a-staigh, cha b' fheudar dhaibh a dhol dhachaigh an uair sin. Nis, bha iad san eagal. Agus chuala mi gur ann aig na drochaidean a b' àbhaist na bòcain a bhith. 'S ann, drochaidean. Thuirt mise, bha ceann drochaid agus bha e cho dorcha. Bha e cho dorcha 's nach b' urrainn rathad a leantainn. Ach bha seann drochaid, is chaidh mi sìos ceann drochaid. Fhuair mi a-nuas às sin, chaidh mi pìos, chunnaic mi pìos an eile, bha teine taobh an rathaid. Uill, thuirt mi gur e an Dòmhnall Clèir a bha sin. Ach bhuail mo chasan rudeigin, chuir mi sìos, dè bh' ann ach meideachan beag a fhuair mi. Ach thuirt mi rium fhìn gum b' e an rud a bha seo, examiner. Chaidh mi a-null is thòisich mi ris an, dè bh' ann ach, thòisich e air sgeadaireachd. Rud a bh' ann, ann an teine, an teine. Bha e cho dorcha, tha, tha na h-oidhcheannan dorcha, 's e mist ann. Dè bh' ann ach rud, sin can, seann mhaide, bhiodh e na seann mhaide, teine siomchain. Bhiodh an cuala sin. Chuala, ach chan ann glè thric. Ha? Yeah, cha chuala mi glè thric e, ach. Uill, thig rud a bha mi, chunnaic mise sa bhruach a bha seo. Teine siomchain. Ach ghabh mi fo rud a bha sin, bha mi a' coiseachd air an rathad. Bhuail mi sin an rud mòr a choireigin air an rathad. Chuir mi a-mach mo làmh sin, 's rug mi air, bha sin, bha mi cho teann is thug mi an aire dè bh' ann, tarra mòr uabhasach, rug mi na h-uisge air. Bha e cho càil, 's a bhuail, bha e a' seasamh air meadhan an rathaid. Am bithinn gu teicheadh, an deach gu gabhail an rud a bha sin, sin donas a bha an cinneadh. Ach bha toil agam faighinn a-mach dè an rud a bh' ann. An robh duine sam bith a bha math ag innse sgeulachdan nuair a bha sibh beag? Och, bha. Cha chuala mise iad, ach tha seans gun robh feadhainn ann a bha gàbhaidh air sin. Bha gàbhaidh math air. Tha iad uile marbh. Ach cò bha math? Suas Bràigh na h-Aibhne, tha seans gun robh iad math. Suas an Èibhid, bha iad math air. An cuala sibh riamh mu dheidhinn, anns na seann naidheachdan a bha sin, anns na seann sgeulachdan, bha rudan aca mu dheidhinn, rudan a thachair anns an t-seann dùthaich? An cuala sibh naidheachdan dhen t-seòrsa sin riamh? Cha chuala. Na daoine mòra a bha anns an t-seann dùthaich, daoine a bha foghainteach agus làidir. Ò, bha, dh'fhairich mi aon duine a' dèanamh naidheachd, ag innse naidheachd, bha dà sheann duine mòr foghainteach a bha sin san t-seann dùthaich. Ach gus faigheadh sin slac, bha a' chosamhlachd gum biodh e marbh. Chaidh fear eile a choimhead air, an duine mòr eile a choimhead air. Ach thuirt am fear a bha slac, thuirt e, cha b' abair mise fo an ùine ghoirid, thuirt e. Ach thuirt am fear eile a-rithist, dar a ghabh sinn, bidh i gàbhaidh mar a bha sinn còmhla air choreigin gun aon àite. An e cuimhne agam ciamar a bha, tha cuimhne agam mar a bha e ag innse. No an cuala sibh riamh mu dheidhinn Fionn MacCumhaill? Ò. Fionn agus a mhac Oisean, sin daoine mòra a bh' ann bho chionn fhada, anns an t-seann dùthaich agus ann an Èirinn. Agus Fionn MacCumhaill. Agus cha chuala sibh sin riamh? Cha chuala. Dè mu dheidhinn, an robh naidheachdan aca airson na cloinne, airson an fheadhainn bheaga? An cuala sibh riamh Biorachan Beag agus Biorachan Mòr? Ò. No Bodach Beag a' Raibhein? An robh rannan aca airson na cloinne? A bheil cuimhne agaibh air rann sam bith? An e? Tha, chuala sibh ma dh'fhaodte mu dheidhinn na Faoillich. Na Faoillich, tha, Mìos Faoillich. An cuala sibh an rann a bha sin riamh? Chuala, chuala. Chan eil rann sam bith mar sin aca. An e? Well, shall we stop? Naidheachd sam bith agaibh mu dheidhinn Maighstir Fionnlagh? Chuala mise gun robh, well, bha e gu math fada ann an South West, nach robh? Bha. Chuala mise naidheachdan gu leòr mu dheidhinn, 's dh'fhaodte gun cuala sibh fhèin naidheachd no dhà mu dheidhinn. 'S e, nuair a bha e a' fàs sean, bha e a' fàs bodhar, chuala mise, agus bhiodh feadhainn a' tighinn a-steach dhan èisteachd, agus cha mhòr nach cluinneadh e iad. Bhiodh iad, b' fheudar dhaibh bhith a' bruidhinn glè àrd, sin a chuala mi co-dhiù. An cuala sibh rud, agus turas eile bha gille òg ann agus thuirt e ri Maighstir Fionnlagh, "Ciamar a tha thu?" 'S cha do chòrd sin idir ri Maighstir Fionnlagh, 's thuirt e, "Ciamar a tha sibh fhèin?" thuirt e ris. An cuala sibh naidheachd sam bith an t-seòrsa sin mu dheidhinn? Cha chuala. Am faca sibh riamh e? Chunnaic. Chunnaic. No, feumaidh gun robh Gàidhlig aig Maighstir Fionnlagh. Ò, bha, bha. Agus cò bh' ann às a dhèidh? A bheil cuimhne agaibh cò thàinig? Chan eil cuimhne agam. Bho chionn trì no ceithir de bhliadhnaichean bha mi a' bruidhinn ri Maighstir Iain, an e, MacEachainn? John. Father MacEachainn? 'S e, bha e ann an Sydney. Ach b' àbhaist dhàsan a bhith ann an South West. Bha, bha e ann treis. Bha. Ach chan eil fhios agam cò thàinig às dèidh Maighstir Fionnlagh, chan eil mi cinnteach. Chan eil fhios agam. Ceist eile a bh' agam, aig feadhainn nan seann fheadhainn, bha ùrnaighean aca anns a' Ghàidhlig. Bha. Seann, seann ùrnaighean. Nuair a bhiodh iad a' dol a chadal, no nuair a bhiodh iad ag èirigh sa mhadainn, bha ùrnaighean aca nach cluinn duine tuilleadh 's tuilleadh. A bheil ùrnaigh sam bith mar sin agaibh? Tha pàirt, tha ùrnaigh agam ann an Gàidhlig. 'S e. Beannaichibh riut, a Mhoire, tha thu làn de ghràs, an Tighearna maille riut, 's beannaichte am measg mnà, 's beannaichte dath do phronn, Ìosa. Naomh Moire, a Mhàthair Dhè, guidh airson nam peacach a-nis is aig uair ar bàis. Amen. Ìosa, Mhàthair Dhè, sàbhail, tha mi ag earbsa m' anam riut. Ìosa, Mhàthair Dhè, sàbhail, cuir bàs mo shìorraidh. Ìosa, Mhàthair Dhè, sàbhail, seachain m' anam fo phian ifrinn is fo phian na furlagdair. Amen. Tha mise do bheatha nochdadh, an caochail mi mun èirich mi. Ceithir oisean air mo leabaidh is ceithir ainglean os mo chionn, Mary, Màthair Tionalacais Dhia, coisrig an leabaidh. Amen. Chan eil fhios agam cuin. Ach ciamar a dh'ionnsaich sibh sin? Mo sheanmhair. Cò bha sin? Bean Raghnaill Lachaidh. Agus is ann à Broad Cove a bha i? Is ann. Is cén t-ainm a bh' oirre fhèin? Bean Raghnaill Lachaidh. 'S e, 's e MacDonald, Dòmhnallach a bh' innte? 'S e. Aha, no an e Dòmhnallach a phòs i? Robh i pòsta aig, ò, 's e. Raghnaill Lachaidh. Robh i a' fuireach còmhla ribh? Bha. Tha cuimhne agam. Aha. Agus a bheil pìos sam bith eile agaibh dhen ùrnaigh sin? Cha chreid gu bheil. Nuair a bha sibh, robh na ceistean agaibh anns a' Ghàidhlig no anns a' Bheurla? Bha, sa Ghàidhlig. Robh. Agus càit an robh sin? Aig an sgoil no aig an eaglais? Aig an sgoil, aig an eaglais, aig an eaglais bu mhotha a bha. So cò bha a' teagasg na ceistean? Tha cuimhne agam air Maighstir Fionnlagh a bhith ag obair air sin. Agus robh sibh a-staigh còmhla ris? Bha. Aha. Tha an t-ainm nach eil cuimhne agam air an sin. A bheil cuimhne agaibh air na ceistean sin? Chan eil. Chan eil. Agus dè mu dheidhinn sgoil? Càit an robh sgoil? South West. Cò maighstir-sgoile a bh' aca? Bha Siosabhach ann, am Marguerite, bha. Cò bha sin? Archie Uilleam, Archie Chisholm, Archie Uilleam Shiosal. Robh Gàidhlig aige? Ò, bha, Gàidhlig a b' fheàrr a bh' aige. Agus robh sibh ag ionnsachadh Gàidhlig anns an sgoil? Cha robh, cha robh. Bha Gàidhlig againn. Nuair a chaidh sinne dhan sgoil, cha robh againn ach Gàidhlig. Cha robh Beurla idir againn. Dh'ionnsaich sinn beagan de Bheurla san sgoil. An robh facal sam bith Gàidhlig anns an sgoil? Cha mhòr gun robh. An do dh'ionnsaich sibh òrain Ghàidhlig san sgoil, no? Cha do dh'ionnsaich. Dh'ionnsaich mise na h-òrain, dh'ionnsaich mi bhon sheanmhair. Is carson nach robh Gàidhlig san sgoil? Well, nuair a bha mise dhan sgoil, bha Gàidhlig aig a h-uile duine. 'S e Gàidhlig a b' fheàrr a bh' aca. Ach tha iad sin gone uile, bidh mi a' cuimhneachadh air siud, tha iad uile marbh. A h-uile duine a dh'obraich mise còmhla ris, bha mi ag obair còmhla ri poidhle dhiubh, tha iad uile marbh. Well. Cha tig mòr mo bhean dhachaigh, cha tig mòr mo bhean ghaoil, cha tig màthair mo leanabh, nach gabh aghaidh rim thaobh. Cha tig mòr mo bhean cho mèinn, cha tig mòr mo bhean ghaoil, cha tig mòr mo bhean cho mèinn, nach gabh aghaidh rim thaobh. Cha tig mòr mo bhean dhachaigh, cha tig mòr mo bhean ghaoil, cha tig màthair mo leanabh, nach gabh aghaidh rim thaobh. 'S e chì sibh blàth air a dheas, chì sibh duilleach air geug, chì sibh gocag air a luachaidh, ach cha ghluais mo bhean fhèin. Cha tig mòr mo bhean dhachaigh, cha tig mòr mo bhean ghaoil, cha tig màthair mo leanabh, nach gabh aghaidh rim thaobh. 'S e a thig mar stoirm 's thig fodha, thig todhar is buain, ach cha tog mo bhean bhuinneag ri bleoghan na buain. Cha tig mòr mo bhean dhachaigh, cha tig mòr mo bhean ghaoil, cha tig màthair mo leanabh, nach gabh aghaidh rim thaobh. 'S cha dìrich mi tobhach, cha shaoil mi chridhe, chan fhaigh mi nach cadal, tha mo thaic anns a' chill. Cha tig mòr mo bhean dhachaigh, cha tig mòr mo bhean ghaoil, cha tig màthair mo leanabh, nach gabh aghaidh rim thaobh. I quit singing because I got something here, you know. It's hard for me now. Well, thank you. Òran teth. Ciamar a dh'ionnsaich sibh an t-òran sin? Mo sheanmhair. Seann òran gu dè an cuala. Ò, 's e òran brèagha. Agus tha mi uile, tha e duilich seo. Òran brèagha. Rinn e fhèin an t-òran.